Wun cɔal Kaŋ Jɛ Jɛ cɛ lar tɔ̱ nɛ ti la wä ben ruac gua̱n yio̱o̱ni. Please, my friend. Your life is better than money. Your life is better than money. And your tribe is better than money. Your tribe is better than money. Ci dee mi lar tun nɛ i̱ ruac gua̱n yio̱o̱ni bɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ dhɔrun näk. Bɛ dhɔrun näk. Bɛ dhɔrun yar. Ci ruac gua̱n yio̱o̱ni cɛ dee mi bɛc. Di̱t ni tikdu lɔ̱ŋ kä yio̱w. Kaŋ Jɛ Jɛ cɛ lar mi yak do̱r kä bi̱di. Ku la ŋa? Mi yak do̱r kä bi̱di ji̱n ŋa? Ji̱n useless ji̱ ram. Ba ji̱ guic la symbol. Ba guic ji̱ la symbol rɛy nath ko mi ki̱n mi lat kɛ kä do̱r mi jiääk raan mi ki̱n i̱ lo̱k. Ba ji̱ guic la ɣöö wi̱i̱ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ji̱n Simon Kun. Kɔn guic ni ɛlɔ̱ŋ ciɛ dual kä yɛ. Kɛ riwdun kɛ ri yieth kɛ nak kɛ jalap tekɛ thi̱n. Ɛ kam kɛ Junub raar kä jalap ti yin thi̱n. Cɛ mac di duec ci raan kän. Ɛn ɣöö ci kän rɛy köör ji̱n bi kul ben ŋa̱c mëëdan tëëk mi ca la̱t ci struggle bi ben nyuut bi kul mi̱th bi mëë ci tɛr bi kul cam. Ciɛ dual köör kɛ yɛ duunda ɣöö ca waŋdun ca cɔr yio̱w. Riet ɛmɛ mi kul bä larɛ. Riet kul bä larɛ kä Jubɛ mi kul bä lar Nuɛri mɛ, Nuɛri cikɛ ko̱r tɛɛr kɛ run ti 30 kɛ jalap, cikɛ run ko̱r tɛɛr kɛ run ti 30 kɛ liŋlith. Riet mɔ mi ŋäc yɛ mɛ dan di wun cɔal Salva Kiir jiök. Wun cɔal Salva Kiir di dee jiök kumɛ Junub mɛ. Cɛn dee ben guɔ̱ɔ̱r ji̱ thi̱n. At that time you was a governor. Salva Kiir mi ci yɔn mac, mi ci jiök bi yɔn mac. Do you think that ti muɔri ki dhɔrun yi Nuɔri ti mi dee jɛ? Ji̱n yɛn wun mi cɔal Gony Biliam. Wun mi cɔal Jimmy Thun Mai. James Osmai, he was Minister of Defense, Chief of Staff. Jiök ni Salva Kiir bi yɔn mac. Wec gua̱a̱r ɛmɛ, dhɔr gua̱a̱r ɛmɛ ci dee näk ji̱n. Nuɛri gua̱a̱r ɛmɛ ci dee näk ji̱n. Bi yɔn mac. Ja̱ŋ dee tɛl. Kɛ yɛn tɔk bä politician. Te yɛn kä high opposition at that time. Te yɛn kä position ti dit. Ti dee yɛn Salva Kiir jiök mɛ la di ɛ kac. Dhɔr ɛnɛ mɛ ci bi näk. But ca waŋdun cɔl yio̱w. Mi la bɛl kɛ na la cieŋ, la bɛl kɛ cieŋ. Ji̱n yɛn i̱ Jimmy Sus. Rol ka jiök mɛ cäŋ bɛ dak te yɛn teth thi̱n. Ji̱n Simon Kun yɛn i̱ Jimmy Sus, rol ka jiök cäŋ bɛ dak. Rol ji̱ käny mɛ bɛ dak te yɛn kɛ teth thi̱n. Mi kɔth dhor kɔkiɛn päl te yɛn kɛ teth. You as a governor at that time, you yourself, Simon Kun, and Jimmy Sus was the chief of staff. Position da̱rɛ wä ti. Mi kɛ yɛn i̱ ti car jɛ wec gua̱a̱r mɛ kiɛ dhɔr ɛnɛ mɛ i̱ cɛ dee dak. Dee dhɔrun däk kä te yɛn position tɔrɔ. Upper Nile ŋa bä dee mac bi yɔt thi̱n. Ji̱n Simon Kun mi ciɛ lar thil mac mi yɔt kɛ ŋa dee mac yɔt. General Sus mi ciɛ lar Junub mi thil mac mi yɔt kɛ ji̱n Salva Kiir mi ji̱n yɔt mac ban ji̱ dhil an kɔn ji̱ ciek. Ŋäcɛ chief of staff dee president yiɛn kä bɛ jɛ kä yiɛn yɛ. Mi problem mi tëë kä kɛn gaat da̱ŋ rɛw tëë kä wut mi cɔal Salva Kiir kɛnɛ Doctor Machar. Since 2013. James Uth at that time luäŋ a kɛ yieen. Kɛn gaat di. Ko jɛl a chief of staff. But kɛn ɛ go̱o̱ri bɛ nɔmɔ lat. Kɛn ɛ go̱o̱ri bɛ nɔmɔ lat. Mi nyoth ɣöö kä yɛ ci raan go̱o̱ri jɛ derɛ mi̱th ala ji̱n. Instead of ɣöö derɛ diɛɛr kɛ life ciɛ mani. La lat jɛ ni ciaŋ ɣöö mi la jiök raan ni bia päl ki cin gɔ̱r kɛl kɛnɛ CBD, mi ca CBD ben jek jiäkɛ. Bumɛ lɔŋ dit of life kä jɛn position in go̱o̱ri. Duŋ a ɣöö cia CBD ni kun yar kɛ kɔ. Amäni CBD ni gan kun cia kɛ jakä jiäk rɛyda. Kɛ mi cɔal i̱ Nuäär. Cäŋ yɛn cia rɔ̱dun kɔk cɛ dee mi cuɔth nanɛ. Cɛ dee cuɔth kä cɛ bi thuɔ̱k. Kä kumɛ Junub bi nɛy ruac. Duŋ a cia kɛk dun cia ja jiäkä. Yɛn gat da̱ŋ rɛw diɔ̱ɔ̱k dun kɔŋ cuɔr alɛ kɔŋ col duŋ mi la raan cär guay ci Nuäär ji̱ kam raar thi̱n. Guam bec bec. Rɛw do̱r ti ci lat rɛy do̱r Nuäärä. Ala riet mi ci raan la la raan Nuäärä. Riet mi ci lar kɛ thok la Nuäärä kä cärɛ kɛ ɣöö mi näk ram mi. Ci kɔn mi̱eth kɛ kuän la Nueeri. Ci dee poc. Ɛn walɛ di̱i̱t rɔ bä ri̱t di̱i̱t ka Nuäärä di̱i̱t kä bä näk ji̱n. Kä cäŋ ni lätdi kä mëë ca i̱ lätdi kä Nuäärä kɛ jɛ. Mëë ti kä Both, mëë ti kä Bentiu. Lätdi kä mëë ca i̱ lätdi kä Nuäärä kɛ jɛ. Tëë ca lät kä ji̱ Nuääri ci dee lɛ car bä di Nueeri kɛ kɛ. Ɛn walɛ mi bi thoŋ mac bä loc Nuääri kɛ bi ji̱n näk mi Nuääri näk ci dee car bi Nueeri kɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. Gɔaa. Kaŋ jɛ jɛ. Ci car jɛn dee di̱t mɔ kɛt, but ci Kuoth a lath rɛydɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ tëëkɛ nɛy ti lotdɛ ɛn di̱t mɔ. Ci Kuoth a kamɛ gɔaa kɛ gua̱a̱dɛ tëëkɛ nɛy ti lotdɛ, especially ce̱tkɛ mɛ ti yɛn yɛn ga̱a̱dɛ lotdɛ yɛ. Mi kɔ ben kä general point kä kɔn mi ba mi kɔn kɔn Nuɛri kɔn diaal. Naath ɣöö bia recover rɛy kä mi ci yɛ jäk. Naath ɣöö bia recover kä mi bec bec mi tuɔɔk kä yɛ. Mi cia te dun käp kɛɛl ɛnɛ. Kä mi ca yɛ rik dun ala kɛɛl yɛn diaal. La yɛn riɛŋ mi jäk yɛ la yɛn a kopa. Cɛ lat kɔn i̱ bɛ rɛɛr mi tëë gua̱a̱m mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n ɛn kɔn a. Gua̱a̱th cɛ i̱ ŋak thi̱n lam ja car i̱ riɛkdu. Cu ja gui̱c ram mi. Thiɛŋ ca lat i̱ ci lɔcdä tɛth kɛ wut mi cɔl ɛ Makuac. Makuac cɛ ko̱r kap. I̱ ko̱r tëë Kuoth mi tɔ puɔ̱nydɛ. Kä ciɛ Kuoth in tɔ puɔ̱nydɛ jiök ɛ kap ko̱r. Lo̱k in ɣöö dee Nuääri yak kä ɛ wut. Kɛn a jiök i̱ ruac ɛmɛ ba woc ba kak ni mɛ ba lath. Ci kɔn bi guic Makuac i̱ Kuoth in tɔ puɔ̱ny ni jɛn jiök yɛ kap ko̱r. Makuac lo̱k ni yak. Ɛn kɔn cuɔ̱ŋni la one unity. Go̱r jɛ dini tekɛ strong unity. In gua̱a̱th mi ci riɛk tuɔɔk bi ja ŋäc ji̱ riɛkdu. Ɛn kɔn ɔ kä kɔn Nuääri mi ci riɛk tuɔɔk thi̱n nam ja car i̱ riɛkdu ji̱ ram. Cu ja guic ram mi cu la dɔl ni ram mi ci dɔl tuɔɔk jɛ. Ya pan cä ruac. Ɔ nɛy tin tekɛ Bentiu. Tëëkɛ mi cä lat kɛ kui̱diɛn. Even now, kɛ guɔ̱m tɔt mɛ ben i̱ kɛn gat Bentiu bikɛ wä gɔaa. Guɔ̱m tɔt mɛ ben i̱ gat Bentiu bikɛ wä gɔaa. Duŋ now in gat Bentiu yɛ kualɛ la̱r nɛmɛ. Ruacɛ ca lat ɛ wun mi cɔal Gatdet Yaka a ci bia lua̱p baŋ kɛ liak Gatdet. Gatdet cɛ lat ɛ kɔn bul. Tɛn kɔn nhiam. Ciɛ mɛ te gaat Israel nhiam. Ɛ jɛn kɔn bul tɛn kɔn nhiam ciɛ kɛ mɛ te gaat Israel nhiam. Ci kɔn dee mɛ te jɔn na. Wuni cuarɛ bi duɔth jɔk. Kä yɛn bul a ci bi jɔɔc ŋɛɛnydun. I̱ Gatdet Yak mi ci li̱w. A ji̱ bi jɔɔc ji̱ jɛn ɛ jak bul kä bikɛ ŋɛɛny. Ci yɛn gat ɛ ben tiɛw. Go̱o̱ri jɛ to̱n ni bi nuäärä tin kɔ̱kiɛn bi kɛn ŋa̱c ji̱ duŋ nuäärä ni mɛ lo̱k yɛn. Kä mi käp yɛ riɛk nuäärä ni mɛ riɛk dun bä. Jakɛ jɛ kä ŋa̱c kɛ jɛ nuäärä tin kɔ̱kiɛn. Ɣöö guic yɛ riɛk nuäärä ni mɛ i̱ riɛk dun bä. Ja̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱ te thiee kɛ yɛ tɔ̱. Ja̱a̱ŋ te thiee kɛ yɛ tɔ̱. Cäŋ ba mi bec bec inɛ jäk kɛ kɛn bikɛ mi bec bec jäk kä yɛ bi kɛn jäk kɛ bec inɛ. Salva Kiir. Cɛ bi ŋot kɛ ta̱a̱n tɛɛ jɛ. Dhɔr ciɛ man mi naan cäŋ bia duɔ̱ɔ̱r mi jiääk bia lat thi̱n mi bi gaat bɛ kɛ näk kä bɛ män näk dhɔr yɛn naan. Salva Kiir bɛ ŋa̱c jiääk. Salva Kiir bɛ ŋa̱c jiääk. Thilɛ mi jäkɛ bec ku gaat dhɔriɛn kɛnɛ män dhɔriɛn thäm näkɛ. Ja̱a̱ŋ tin kɔ̱kiɛn kɛn kuël yiëë thiec tɔ kɛn jakɛ gaatkiɛn kɛ li̱w tɔ kɛn jakɛ mänkiɛn kɛ li̱w tɔ puɔ̱ny dhɔriɛn ciek. Kɛn ji̱ Warap thilɛ mi jäk jɛ. Jɛn ci yam tuur nuäär di rɔɔdiɛn bä nyɔk mi yam kɛ rɔɔdiɛn thi̱n kua dhɔriɛn kua lɛ yar a guic kɛnɛ tekɛ thi̱n. Puɔ̱ny kuan wa̱a̱t mɛ kuan tuɔ̱ŋ wa̱a̱t mɛ thilɛ luɔt. Gua̱a̱ni dämuɔɔr, gua̱a̱ni dhɔrun, gua̱a̱ni weydun. Gua̱a̱ni weydun kɛ ɣöö weydun. Ɛ jɛn ba yɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ, kä jɛn ba yɛ ŋa̱c kɛ jɛ, kä jɛn ba yɛ nhɔk kɛ jɛ. Gɔaa. Thank you ci lɔcdä tɛth. Nɛy diaal ɛn jɔc ji̱ share time dun ca näk kɛ guic is okay. Ruac thi̱n ruac mi cä liŋ ɛ ca lat Simon Kun. Ku Simon Kun lat jɛ nuɔ̱ɔ̱ri, cä kɛ kɛ run ti 30 ko̱o̱r ti gaŋ kɛn Junub ɛmɛ. Kɛn walɛ cɛ bän jɔc ji̱ ram kɛl kɛn i̱ di nhɔk kɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ li̱w. Ram kɛl kɛn i̱ di nhɔk kɛ ɣöö di nuɔ̱ɔ̱ri juɔc raar kä Junub. Mi ŋäc kɛn ni nɔnɔ mɔ ŋäc kɛn ni gat mi kuk te kä Jubɛ mɔ cakɛ dee yaŋdɛ. Kä mɛ te kä Jubɛ te kä Jubɛ thilɛ ran mi dee lar ɛlɔ̱ŋ kɛ buɔ̱m. Kɛ kɔt kɛn jual kiɛn te mɛ te kä Jubɛ. Te kä Jubɛ la ni ti thilɛ. Mun mundun mi ŋäc ci cia go̱r kɛ go̱r di̱i̱t mɔ kɛ pɛŋ bär mi yɛn. Dee yɛn rɔ ben jakä kuany rɛydɛ, dee yɛ ben cäŋ ala kuany. Jɛn ɔn kumɛ Junub cia ku duɔth rɛydɛ. Cäŋ position dee yɛn position ti ci com dä ti cualɛ di. Thilɛ kä kä yɛ. Kuɛ la kumɛ di. Kumɛ mi te kui̱ kɛl ɛ kumɛ. Kä cia nɛn bä. Yio̱w yio̱w waŋ kun cɔɔr. Kuɛn dee raan jakä cɔɔr ɛ bɛ kän ci min bi näk kɛnɛ min bi dhɔru näk bɛ kän ci nɛn. Mi ɛ kumɛ thuɔ̱k, kumɛ Junub ɛ kumɛ thuɔ̱k ikɛ yɛn ji̱ kumɛ bä. Ɛŋu thil kɛ yɛ position ti gɔw. Ka ɛ wä diɛw jɛ ni ji̱n Simon Kun kan ŋa̱c ti kɛ position da kä Junub. Thilɛ position mi cä mɛy liŋ mi cä liŋ ji̱n. Diɛw Junub ci ŋuɔk position nikɛ ŋa̱n nikɛ governor duŋ Makan. Cu wun mi cualɛ Taban cuɛ bä ruac kuɛ ruac jɛ ca lat dɛ. Simon kuɛ bän thakɛn lat ɣöö kuɛ jɛ deny bä, I mean, ya. Kuɛ jɛ deny lar ɣöö to̱n nɛ thilɛ run ti 30 ti ci kɔn naŋ ko̱r kɔn wä ri ŋuk ŋuk ŋuk. Taban riɛt mɔ dit ɛ wä lar kuɛ la wä bi position jäk. kä Kiir. Kiɛ ɣöö ca jɛ cɔl i̱ ji̱n first vice president. Ɛ ji̱n first vice president mi thilɛ mi läti kɛ jɛ bä first vice president mi ca cɔl läti ŋuk kɛ jɛ thilɛ mi läti kɛ jɛ kɛ Junub. Malɛ kɛ thak. Thilɛ mi läti kɛ jɛ kɛ Junub. First vice president ni ca cɔl ji̱ thilɛ mi läti jɛ kɛ Junub. But ji̱ ram kɛl kä ni ti kuath dhɔr mi destroy, ni ti kuan rɔ destroy. Kɛ ji̱n lɔcdu go̱o̱r ɣöö i̱ gua̱a̱r ti Riek Machar thi̱n di̱t wä thi̱n, ɛ ji̱n ŋa? Lät kɛ ŋuk kɛ Nuääri. Yourself now, ci ŋot ala Nuäär ji̱n puɔ̱ny wala ji̱n. Ji̱n Taban puɔ̱ny ci ŋot ala Nuäär ata. Go̱o̱rä wi̱i̱ gua̱a̱r Riek Machar bikɛ wä lät kɛ ŋuk kɛ Nuäär bi ŋu lɛl mi li̱w kɛ nhiam bi mu kä nak kɛ di̱t thi̱n thɛm lɛl. Wi̱i̱ di na i̱ thilɛ run ti 30 ti ci kɔn kɛ naŋ ko̱r. Kä ci ɣöö thilɛ ko̱r mi ci tɛr mi ci ko̱r tɛr di riet nɔ. Mi ci tɛr ko̱r Junub di riet nɔ. Ci riet mɔ ci rɛ lar. Riet ti la nɛy ka lät jiɛ duŋ mi la yɛn car kiɛ la yɛn ka car. Di yɛn ŋa̱c wä wi̱c gɔaa. Ya gɔaa, riet dɔ̱diɛn. A rɔ jɛ cä la thiaŋ kɛ dee ni ji̱ kɔn Gatcol Wäl. Ŋot a puɔ̱nydɛ lo̱k a wä rɛc la wä ni jɛ telephone dɛ ŋot a cɛ wä. Ji̱ ram mi der luäŋ wä jɔc jɛ di ni connect di ni jakä dee ni ruac ya di yɛ jakä dee ni ruac kɔn jɛ. Kɔn Gatcol Wäl. Ya General Wäl Col go̱o̱r wä dee ni ruac. Gat in la gat Bentiu ya cä jɛ kɛ ram kɛl. Ci ni kɔn taŋ kɔ guac thiaŋ. Bakɔ kolo ruac gɔaa. Duna o. Min go̱o̱rä dee ruac kɛ Gatcol Wäl kɛ jɛ. Kui̱ ruac jɛ cä la thiaŋ kɛ ɣöö tëëkɛ ni ti go̱o̱r jɛ ɣöö tɔn ni dee kɛ moc kɛ mi ba cam. A jɛn duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rä dee ruac kɛ jɛ. Ji̱ ram mi luäŋ rɔɔdu mɔ. Ɣöö cɔ jɛ di ɛ ja di rom Gatcol Wäl dee ni ruac. Ya. Telephone ɛ ja kɛ duna telephone cä wä. Telephone de cä wä rɛc. Ya, kä ji̱n Gatcol mi jɔc jɛ ci jɔw mi jɛ go̱o̱rɛ di di go̱o̱r ba ruac. Go̱o̱rɛ di go̱o̱r dee kɔn jik dee kɔn ruac. Duɔ̱m ci duɔ̱m mɔ jɛ riet in go̱o̱rɛ di lar finally. Duna wä kɔn Nuääri. La kɔn Nuääri. Cu lɔc luäär ji̱ ram gɔaa ti thi̱n. Ci duɔ̱m gua̱a̱m duŋ ti̱i̱t. Go̱o̱rɛ gɔɔy in duɔ̱ɔ̱r. Ci duɔ̱m gua̱a̱m tɔt go̱o̱rɛ gɔɔy. Kɔn ji̱ käny guecä ma kuac kɛ mi lɛn ma kuac yɛ. Cɛ jiök kä gat Bentiu ni da̱ŋ rɛw ti beti go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ gɔw. Ji̱ Bentiu kɛn kɔn lɔcdiɛn wun jɛ ku pay wä lɔcdiɛn jɔk mɛ. Kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn lo̱k cikɛ duɔ̱ɔ̱r ku pay lo̱k tä. Mun Junub ti ram kɛ cien, ram kɛ cien, ram päl ciende bɛ yi ben jɔɔ dhɔru. Bikɛ lo̱c cäŋ a pac pac kä bä nyin cien a piny. Naba. Bumɛ. Ji̱ Nathɛr. Wun wial gat wi̱c juɔk. Min go̱o̱rä dee la̱r ji̱. Yɛn ɛ nhial ba tuaŋ. Banɛ tɔ̱nɛ buny buny ɛ tɔ̱nɛ nɛn. Pi̱w Kuɔth tɔ̱ ti ci ben tɔ̱. I̱ tɔ̱ tɔ̱ banɛ tɔ̱nɛ buny buny thin. Duna yɛn i̱ diaal te rɛy rɛŋni. Yɛn i̱ diaal te rɛy rɛŋni. Jɛ riet ɛmɛ cä la̱r yɛ. Mi wä tääm wä raan jek ɛn i̱ cä bɛl. Kɛ ɣän ca lat yɛn i̱ walɛ ɣän nɔmɔ ciɛ mal. Mɛ jäl kɛ wun wial kɛ ru jɔak kɛnɛ nhial ba tɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ mal. Thilɛ mal mi a rɛydɛ. Kɛ ɣöö mɛ gelɛ mɛ bi tuɔɔk ɣä run. Bɛ yɛ jek yɛn i̱ te rɛy tɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ni mal kɛ kɔn i̱ te dɔɔr tɔ. Thilɛ ni mal kɛ kɛ gani. Ɛn kɔn nɔ mi ci nɛy rɔ jäk gaat bakɛ rɔ sɛt ɛmɔ kɛ already. Tɛmɛ lat kɛ. Duŋdɛ ɣöö mi ci nɛy rɔ näk kɛ gaat di ca yɛ bi päl gaat di. Mi te yɛ rɛy kɛ kɛɛl ca yɛ bi päl. Ci nɛy jiökni wal wuɔc rɔɔdun. Rɛk thilɛ rɛk. Mi dee yɛn wä te thi̱n. Ɛŋu bia wä jek thi̱n a rɛk? Dhorkun diaal dee te rɛk ca kɛ waŋ. Mun ɛ dee yɛn a pi̱th ca cua̱th. Thilɛ wä duel mi a thi̱n. Thilɛ wä mun mi wi̱i̱ pi̱th. Ɛŋu wi̱i̱ go̱o̱r rɛk? Ŋa̱t jɔak thilɛ bä wä luäk in bä ka̱m ji̱. Nhial ba tɔ̱ŋ thilɛ bä ka̱m ji̱ rɛk. Ɛŋu wi̱i̱ go̱o̱r rɛk? Ji̱ ram mi ci lɔcdu a tekɛ tiɛɛl kɛ ram mi ci lɛ gɛ mi jiɛɛk. Tëë Kuoth kɛ ɣöö bɛ ji̱ moc lɔc ti̱i̱lä bia ŋäc ni ɣöö ca ɣän lat mi jiɛɛk. Ɣän la lat jɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Cäŋ a pa̱nykiɛn kɛn ji̱ Israel kɛn Palestinian. Ci kɛn kuän in dee pa̱ny ji̱ Israel ci kɛn kuän kɛ ji̱ Palestine. Kä ɣöö tekɛ kɛ tɛk. Ji̱ Palestine ci kɛn kuän kɛ ji̱ Israel. Ɛ ɣöö tekɛn kɛ tɛk. Bi yɔt kä. Ɛ ɣöö tekɛ kɛ tɛr jɛn pen kɛ kuän kɛ. Duŋ mi thil kɛ tɛr dee kɛ kuɛn. Ɛnɔ mɛn kɔn bä. Mi ci raan ji̱ lät kä mi jiääk. A ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ci lät kä mi jiääk. Kɔn kui̱ kɔn ɣöö banɛ raan dɛp, kui̱ kɔn ɣöö banɛ raan tuɔɔk mi jiääk. Duŋ na mi ci raan kɔn tuɔɔk mi jiääk. A ŋäc jɛ cɛ kɔn lät kä mi jiääk. Mi ci raan kɔn tuɔɔk mi jiääk, a ŋäc jɛ cɛ kɔn lät kä mi jiääk. Mi dualɛ kɛ tɛr ja̱a̱ni. Wër gua̱a̱k guic ji̱. Kä mi luth yio̱w wër gua̱a̱k guic ji̱.